Instagram'a eğlenceli bir özellik geldi. Artık arkadaşlarınıza sesli mesaj gönderirken sesinizi değiştirebilir, ses efekti ekleyebilirsiniz. Peki bunu nereden ve nasıl yaparız? Gelin beraber bakalım. Bunun için öncelikle DM kısmına gelip sohbete giriyoruz. Daha sonrasında aşağıda bulunan sesli mesaj gönderme kısmına basıyoruz. Ve burada altta bulunan efekt sekmesine giriyoruz. Burada 9 farklı ses efekti bulunuyor. Bunların birini seçerek arkadaşınıza gönderebilirsiniz. Peki sizler bu özelliği nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha fazla bu tarz sosyal medya ve yapay zeka videoları için beni takip etmeyi unutma.